Apo ya, Dek? Indak. Pinang dakek karambia. Tuang di tangah. Tuang nanyik kateh. Ah, tanya di ateh, di ateh, di ateh. Tuang nanyik kateh. Nampak? Hah? Tuang tantang karambia. Tambek dong karambia. Karambia tantang muko awak kini kah? Karambia rokok awak kah? Tambek dek daun tu tantang urang baju merah. Tapi dak nampak deh. Lah nanyik kateh tu lansuang ah. Tambek dek daun karambia tu. Nah. Nyak dak nampak deh. Nah, mano? Ma dak nampak nanyik kateh tu, antah luruih antah ka mano. Dak nampak, tu pamatang tu dak nampak. Tu lomak di muko tu, Kak. Tantang urang baduo tanah. Kalau situ tu ujuang tanah coliak dek tu. Dak nampak lah. Lamo ilang pamatang. Tantang urang baduo tanah. Nampak? Mano? Lah suok pai ko, ka kido pai ko. Rancak nanyik ko. Ma dak nampak. Tambek. Nampak? Rancak nanyik ti kateh tu. Tambek dek somak tu. Nampak dah. Kenapa ya? Rumpuik dalam tu. Nampak itu, itu lah tinggi situ. Nampak? Hah? Somak rumpuik dalam tu di sawah. Nampak? Di pucuak batuang. Di pucuak batuang nah, di pucuak aua dah. Tantang urang baju putiah, rokok karambia. Tambek dek. Itu lah tantang urang. Yo. Tu nampak yo. Tambek. Coliak di jalan ati tanah, rokok karambia tanah. Ndak nampak bawah deh. Ndak. Apo dah? Padahal buek itu dia dah. Kan sudah itu.